Huriani Tuhan na inolonga di baga sa Tuhat ta Jesus Kristus, tapasada marohatta martangyak kita. Muliate ma upasa rohana mituho ali Tuhan, disudi dinggan ni basam doa sini roham na totong dilehom butu bagasa ngulu nami. Di bagasa tikyon, nang marsiajar hami siyan hatam to dim perbadian na madongani hami. Asa tung hatamon patugun ha porsyon nami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hatan di Tuhan. Nagabi ujahan di bagasan parsaurat ta dia pada partikianon dienek maisan buku di si Jakobus bidusada. Mamuka maisan ayat 22 masuk 1 ayat 25 omahatan di Tuhan. Alai gabe siulan hatai mahamu, unang holang pananginangi, akan napautotohon dirina. Ay pananginangi di hatai, angguso diulahon, tudos may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan. Adi bereng do dirina, dungilaho maibana, gabedang dimoto be rupana. Alay na mamereng torus tu bagasan uhum haluaon na sunding gani, jalamiad disi, ima na martua marhites yan pangulaon nay, anggoso pananginangi na magkalupahon, si ula ulaw ni tahe ibana, ido iyanggo pajahon na. Dabang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Adong do palsapa ni ala bata na madokon patun hanguluan. Tois hamagoan. Na molo dilapati lapatan ni palsapay na nang madok. Molo patuk kita molo taulahon akka ruhut akka nasehat. Na tabegi na dipasahat akka na marholong ni roha tuhita talubobi akka na tuat-tuatta. Pasti dinggang nguluta. Alay anggo tois do rohatta mangoloy sa luhut na akka nasehati mariswang. Songo dia pedengga disada nasehat. Dengga disada puda, jalalas isi pasahat to. Na tua-tua, hula-hula do kalan asing. Alay anggo dang diulahon, nama jalo podai saluh nakapodai. Mariswang do. Dos do, padohan dihata bataki, doho haporsyaon dia Kristinot. Di bagasan jamita na sa tuhita dia pala partikianon tung masetakas do di pasahat si Jakobus sada poda nauli to akajolma na porsia na diluak parserah di hati-hai. Na diigil ni si Jakobus asanggia ma jolma na porsia na diluak parserahani totong na sida mangulaw lomoni rohani di bata hobar tuaka padan ng pinasahat ni di bata. Nang pegudang hamaolon nang pegudang akan suhar di bagasan roh hado pikiran alai ikon ulahonot todo hatan ni Tuhan. Hurian enolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di jamita na dipasahat tuhita di apala partikianon
tung masetakas do didokon alai gabi sulan hatai mahamu. Unang holang pananginangi. Adong dua kalimat naik konima atdu sakta jalara jumatta. Na perjole dokon alai gabi sulan hatai mahamu. Pangi duano sasitong na nanaing di patorang tuhita ganuk marsada-sada. Gudang do jolma manangihon akapoda song nami dok ko nagkaningan alidang diulakon. Gudang do jolma madok diri na halak karistan di bagasan parngoluon alay dang dipatari dahon dang dipatuduhon na halak karistan ibana marhite-hite pangalahon. Tetapi firman ini mau mengajak supaya menjadi pelaku firman. Siulau kata. Dakola makatai. Siulau kata na marlapatan maka ngoluon akahata ni debata hubar tulomoni rohani debata. Hata ni debata gabe sulu-sulu di bagasan parngoluon dia kajol mana porsea. Hata ni debata gabe tukko dia kajol mana porsea. Asa marhite-hite hata ni debata na mangolu di gadup giri ni anak jol mana porsea. Jol mana porseai. Gabilam tugu haporsiaon na jala mangatu sa kalomoni rohani di bata. Kalim ada paduahon idok unak kolang pananginagi. Memang fakta na realita na gudang do senaryo na manginang. Dang na manguhumi. Hulang na manangihon di boto. Alai ipola naung ditangihon hata ni Tuhan ni secara khusus, tangan dong. Holang manangihon, alai hataridan hamu bani rohana nang mangulu di hatai tangan. Maka kedua hal ini harus kita lakukan. Yang pertama ketika kita sudah mendengarkan firman Tuhan, maka kita melakukannya. Tidak hanya mendengarkan saja. Karena percuma kita mendengarkan segala yang baik kalau kita tidak menjadi pelaku yang baik. Jalalas diuduti do musenang di hata ni Tuhanon didok tuhita. Ai panangi nangi di hatai anggoso diulahon tudus may tuhala na pabereng-bereng rupa dibuhina di sorga. Di ba matudus-tudus. Mamereng rupa nibuhina di sorbina. Baca di dokot tudus-tuduson. Gudang do memang jelma realita na terjadi sonari. Mau luhita mabayak ko songod di rupata. Rupa ni halak bodo tabayakon. Ibarat na rupa na makasugo kita bodo tabayakon. Rupa na mabaju rohatta bodo tabayakon. Rupa na tahologi pi murado tabayak. Alai anggur patah sendiri dan buta bayak. Artinya ada sebuah kesia-siaan ketika kita mendengarkan firman Tuhan kita tidak melakukannya, itu sia-sia semuanya, itu nggak ada artinya. Gabedoson nama ngotot diri tadohita. Maka firman ini mau mengajak kita bagaimana setiap orang yang percaya supaya tidak sia-sia firman Tuhan yang didengarkan, supaya tidak sia-sia keselamatan yang Yesus berikan. Maka satu hal yang pasti, mari kita hidup di dalam keselamatan itu dengan cara mengulang akahatan di debata nang saat di bagasan mulut. Orang Kristen di zaman sekarang tidak lagi menjadi orang Kristen status belaka, tetapi yang terpenting menjadi orang Kristen yang benar-benar mempertunjukkan kekristenannya di dalam segala tindak tanduk hidupnya. Huria nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Marhite-hite
jami taon didot do ojahan na tuhita mangulaon hata ni debata naung tabigi. Buhado jelman mangulaon hata ni debata naung dibigi. Na parjolo sahali na nang dohonon na tuhita jolma na mangulaon hata ni debata naung dibinege na ikonadong hasarepon ni roha di bagasang uluna. Yang dituntun kebenaran firman Tuhan ini dari kita. Bagaimana kita mengaplikasikan segala kebenaran firman Tuhan yang sudah kita dengarkan melalui sebuah kehidupan yang benar-benar nyata. Marhite-hite namar serek ni roa hita. Molo dilo hata ni debata ikototok kita makaholongi ulau kita makaholongi dong atta. Mana makaholongi akamusta. Ikonadong no haserepon ni roha. Haserepon ni roha takas tari dari bagasan akangulu na kajol mana porsia. Unangan nongan. Ganuk minggu mar minggu ibana. Alai. Dangadongi ma serek rohana di bagasan ngulu na sigano pari. Mar serek ni roha. Gabe hataridaan nang mangulaon hata ni debata di bagasan ngulu na. Imana perjolo. Na paduahon jolma na mangulan hata ni debata. Ikon gabe jolma na martua marhite-hite akaulaw na martua. Sudinang dohita mangigil gabe jolma na martua. Aliulaw ta ng martua. Napatata ulaw ta akaulaw na rumar. Alai jol manang-manangin hata ni debata. Ikut diulah do. Aka hata ni Tuhan ni marhite-hite ulau na martua. So dia ulau na martua. Ulau na martua berarti mabelas roha di donganna. Ulau na martua berarti maben ni las roha ni atasanna. Ulau na martua berarti maben las roha di rumah tanggana. Ida ka ulau na martua. Artinya kita harus memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Kebahagiaan yang kita berikan sebagai bentuk nyata bahwa kita juga sudah berbahagia di dalam Tuhan. Tidak lagi mabayan muruk roha diakka dongan manang ale-ale. Napan po di sahali damang dainang senhatan ni Tuhanon adong sada carita manang ilustrasi. Adong sahalak anak boru nang marumur 24 tahun. Diponis dokter maibana hona sahit kanker darah manang leukemia. Stadium akhir. Ragam do dibayan aka keluarga nang mengobati ibana. Jala anak buruk pe dung diboto ibana sahit nai menginungi maruhana. Pikiri mana mate nama. Mate nama. Lemdrop matur kesehatan. Di sedetik ki ala nasa dipikiri mana mate nama mana adong mapamikirion. Ahado patupaku selagi adong dope kesempatan. Di dokter alang obat dalang imana maobat. Ala dipikira di mana marhite-hite obaton asa buhay mangulang nadinggan. Dulu ni mana masudin akan nadinggan tu akai boto na tu orang tua na tu sudin ang mana makaulong iban. Dulu ni mana matorosi dalang mana obat dulu ni mana. Na pertama imana berpikir neng mati, na kedua akhirnya berpikir mana songo dia doau mabelas roha di dongakku. Na makaholong yaw humaliakku selagi mangulu do pia. Dan berpikir bagaimana taringot tu hamate ya. Ada berpikir ibana taringot tu ulaut nadingkan. Pede cerita
Mardala matur sa kepertikian. Delangi mana terus obat martangi yang terus iba no kana nasi. Pas dung 2 tahun mardalan pengobatan di mana. Makin sehat di mana makin sehat. Karena terjadi ima mujizat na luar biasa. Malum ibana sa sahitna. Dokter peheran. O kalian asik. Ibana sa diri peheran. Ada tetap may mana dulu ni mana ka akan nadinggan. Na damang dainam. Suang-suang nino nang haporsya dihita jelma na porsya di jama senaryo. Mungkin banyak ponis yang mengatakan bahwa kita tidak bermanfaat. Mungkin banyak ponis orang merasa bahwa kita ini menjadi beban. Yang membuat hidup kita menjadi drop. Yang membuat hidup kita menjadi sakit. Tapi apapun ponis yang dilakukan orang lain, yang dialamatkan orang lain terhadap diri kita. Yang harus kita pikirkan, bagaimana kita supaya bermanfaat kepada orang lain, kepada orang yang menyayangi kita, bahkan yang membenci kita. Dengan tetap melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan, firman Tuhan yang kita terima. Maka jangan pernah pikirkan omongan yang buruk dari orang lain. Yang harus engkau pikirkan, bagaimana engkau berbuat baik kepada orang lain sesuai dengan firman yang sudah engkau terima dari kehidupanmu. Maka jika engkau mampu melakukannya, pada saat itu akan terjadi sesuatu mujizat yang terjadi dalam kehidupan kita. Sukacita walaupun dihina. Sukacita walaupun dikucilkan. Sukacita walaupun tidak dianggap. Karena sukacita kita bukan karena omongan orang, tapi karena Tuhan yang bekerja bagi kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan hupasa roa nami tuho. Dia sidot holong ni roham naung dilehom mutu bagasang ulu nami. Nunga taruli hai marhite hite atam ajari mahami. Asa totomak kangulun hatamu di bagasang ulu nami si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martanya kami. Amin.